This is Reverend Jasper Tumuhimbise, kandi ndakora Uganda Christian University. Nashemererwa munonga kutunga akaire k'okugamba naimwe aha bigambo eby'obushwere. Kandi nk'oku nagambire, nyine omukazi baramweta Asiimwe Peace, n'omuhara w'omwahure. Nyine abaana bana, turareebera n'abaana bingi munonga ahabw'embabazi za Yesu. Obuhweire tukagamba ngu rukundo ti bigambo, twagamba ngu rukundo ti kugira obwengye, twagamba ngu na rukundo ti bintu. Mbwenu rukundo n'enki? Haza nti rukundo ei ndikugamba ni rukundo y'omu bushwere, ni rukundo y'okumanyana, rukundo y'okukwataniisa, rukundo eri muri Mukama. Mbwenu rukundo n'enki? Abakorinso y'okubanza esura 13 orunyiri rwa 4, Paulo aratuha eki rukundo eri, aratuha ebintu 7 ebi rukundo eri, atuha ebintu 7 ebi rukundo etari, then bwanyima atugambire ngu rukundo erakira byona. So eri izooba kangambe aha kigambo eki rukundo eri. Rukundo n'enki? Orunyiri rwa 4 ruragira ngu okukunda kugumisiriza, kugira embabazi, okukunda tikugira ihari, okukunda tikwehimbisa, ekukunda tikwetunguura. So ekyokubanza, okukunda kugumisiriza. Mu bintu 7, ekyokubanza Paulo yatugambira ngu rukundo eragumisiriza. Kandi ndasiima Mukama munonga munonga, kandi omwana muto otaragumisiriza, nkyaba ndenda kukora ekintu nkikora n'obuhaze bwangye n'obuhanda bwangye, kusha Ruhanga yaija yankwataho. Hati ndi omuntu oragumisiriza, n'okuza mu maisho g'egi kamera n'okugumisiriza, habw'okuba ebiro ebyo hakye kinanzagaho ngu nsetoringeho. Okugumisiriza. Kandi Mukama nk'oku arakora mu kugumisiriza, nk'oku yanyegyesize, kataasya omukazi oratwaza mpora, oragyenda mpora. Tukyaba turi kuza aha kanisa, nye mba nahikire mu motoka, reero ndinde omukyara wangye. Omukyara wangye nk'oku nabagambira aratwaza mpora, aza mu wardrobe ajwara gye, akiija eshaaha obwe zahweire, ambuuza ngu mushaija wangye, ekiteeteeyi eki njwaire kiramakinga n'engaito? Ntabuka kubanza natandika n'okuteera engombe, reero bwanyima natuuza. Izooba rimwe ku naba ndikuza mu All Saints Cathedral ndikuza kushaba, nagyenda ndavuga speed munonga kugira ngu service etansiga. Reero kumpikayo nshanga barikweshongora ekyeshongoro ngu lift up holy hands, ngu mwereeze emikono eshemeire. Obwe niija speed, niija weena ntabukire n'omukazi, titurikugamba. Ezo shaaha natunga ekintu kyanza aha mutima. Mukama yangambira ngu ntandike kugumisiriza, ninga ntaguma ndaza mu kanisa ye, habw'okuba ekanisa kiramanyiisa ngu ekyo oratwarayo nikyo kiriyo. Nka natwaireyo okutagumisiriza, kimanyiise ebi nandikwega byona byona byaba bitiine mugasho. Kwiha eryo zooba nagambira Mukama ntebeekaniisa, haza yantebeekaniisa. So ebiro omukyara wangye yarinda nda nyine ekitabo ndikushoma, ninga ndikushoma Baibuli yangye. Harimu kugumisiriza mu bushwere. Reero nshome Baibuli yangye, yaija akagira ngu ebintu biramakinga, ngire obundi nti tibiramakinga, byaba bitaramakinga, ninga nti biramakinga, kusha nyine obuteeka obwe ndikushoma, habw'okuba nantagiire mu service y'okubanza hariho eya kabiri, hatariho eya kabiri hariho eya kashatu, hatariho eya kashatu hariho eya kana. All Saints eine services ina. Kusha ekikuru n'okugumisiriza mu buteeka. Iwe n'omukyara biri bita? Iwe ompurikiize, iwe n'omushaija waawe biri bita? Muragumisirizana, ninga nijagujagu, ninga nijubajuba, aza kituma obusingye butabaho? Haza ndakisiimira Mukama. Eri izooba nangwa bumwe ninyura mukyerereza, tindikugira ngu kukyerereza ni kirungi, ingaha, kusha bumwe ebi tura turi kwirukira kukora tibiriho. Ekyo kyona n'ekyokugira ngu twiheyo ahabwa rukundo. So ndagumisiriza ahabwa rukundo. It is patient, mu rujungu ni patient, ogumisirize. Kandi ebyokugumisiriza ni bingi. Omukazi aratwara enda, agumisirize emyezi 9 omwana agizire ki ari munda, tihariho eki araasa kukora kyona mu nsi ninga mu iguru kugira ngu omwana arugeyo juba. Nangwa na yaarugayo juba, egyo ni miscarriage, turamutwara mu irwariro. So ndenda kukugambira, hariho eshaaha ezi Mukama yaaragiire, nk'oku ekitabo ky'Omubuurizi eshuura ya kashatu eragamba, hariho ebyaragiirwe, haza turaare twabigumisiririzamu. Eky'okubanza ngu rukundo n'okugumisiriza. Ekyakabiri ngu rukundo egira embabazi, kugira embabazi. Ekyakabiri n'okugira ngu iwe n'omukyara mugirirane embabazi, mugirirane esaasi, otandike kumugambira ngu kurari nyiwe nandakora eki habw'embabazi atari habw'omwaga, ngu kurari nyiwe nandaza aha habw'embabazi atari habw'okugyemwa. Tandika ogire embabazi. Omukyara wangye ku yaabaire arwaire, niho Mukama yaanyegyeise kugira embabazi. Embabazi z'okugira ngu bumwe nantandikaga kuteekateeka nti Mukama aba ari nye waarwara. Ezo nizo mbabazi manya. Na Yesu akatugirira embabazi yaatushanga turi abasiisi, yaaza ha musharaba kugira ngu tutungye eki turabaasa kututunga. Ezo nizo mbabazi za rukundo eraruga owa Mukama. Mbwenu ezo mbabazi oziine? Ezo mbabazi ziraare zaaza mu mutwe gwawe, zize mu mutima gwawe, zize mu magara gaawe, haza otandike kukora ebintu eby'embabazi. Ogu mukazi naamutsigaho n'ekya Mukama, nyine embabazi. Ogu mushaija naamutsigaho, ezo n'embabazi. Rukundo egira embabazi. Haza ndenda kukweshengyereza iwe ompurikiize. Gira embabazi. Hariho obu omuntu arakora ekibi, hariho obu omuntu arashiisha, haza oshushe ngu mbwenu itwe titukashiishaga. Embabazi ziragira ngu ka tureebe ahaiguru. Embabazi ziragira ngu ka nkore eki ahabw'okugira ngu Mukama akinteire aha mutima. Gira embabazi. Reka kwitwa ekiniga jubajuba. Gira embabazi. Reka kubakiriza orenda kukora ekintu eky'okugira ngu ocumbatirire oriya habwa culture, habwa tradition, habw'ebintu by'obuzaarwa. Gira embabazi. Kandi nyowe n'omuntu ku ariija mu counseling mugirire embabazi. Haza embabazi ziraruga muka ahabw'okuba torabaasa kuha ekintu otagizire ki? Eki otaine. Ndagirira embabazi omushaija n'omukazi we ahabw'okugira ngu nyine embabazi ez'oha? Ez'omuka. Ndagirira embabazi omukazi wangye, ngirire embabazi na maama, na baashobya nda ndamanya ngu kushobya n'okw'abantu. Haza ngire embabazi, oshange embabazi zaashweka ki? Zaashweka ekibi, Mukama yaatunga ekitiinisa. Ekyakashatu kiri mu nyiriri rwa mushanju, ndikugira nti rukundo n'enki? Rukundo n'okugumisiriza. Rukundo n'okugira embabazi. Orunyiriri rwa mushanju, Rukundo, okukunda kwemera byona. Ekindi n'okwemera byona. Haza eki kigumire. Obugaiga turabaasa kubwemera. Kusha obworo, ai bambe! Kuba gye turabaasa kukwemera. Kusha kutaba gye, kurwara, ai bambe! A. Nk'oku naagamba, orabaasa kwemera ekirungi mu bubi? Aha, abaingi baragira ngu ingaaha. Haza endagaano ei twaragaine ka ngigarukemu, ngu ndyaguma ninkukunda, ninkuheereza ebiro byangye byona mpaka mpikire aha kufa, mu burungi n'omu bubi, mu bworo n'omu bugaiga, kandi mu kurwara n'omu kuba gye. Ekyo okakirahira haza n'endagaano. Kimanyiso okarahira ngu oraza kwemera ki? Kwemera byona. Manya twaba tukyagyendana hamwe turi mu eki bareeta courtship mu rujungu, obusimu orateera, reero otware ekintu n'eki, otware obumuri, reero kandi yaamara kutaaha owaawe otaatandika kwemera. Reason n'okugira ngu ku aratandika kutaaha owaawe nainga waataaha nawe, otandika kureeba akabi ahariwe. Owaabaire ori murungi atandike kukura. Owaabaire aine eishokye ritandike kuhwaho. Owaabaire arasheka gye na yaasheka hati ebintu bitandike kugira ki? Bitandike kutagyenda gye. Baiburi erikugira ngu n'ekyo kyemere. Oburwaire bw'omukazi wangye nkabwemera haza Mukama yaatunga ekitiinisa. Hatari gye. Haza kuba gye okwe n'obujurizi. Mu bworo itwe twaba turataahire hantu, ahantu habi munonga, mu mizigo, emizigo y'enanka, y'enanka, obuju bubiri, haza turi baingi, kusha nabyo twabyemera, rukundo yaagumamu. Rukundo ereemera byona, haza mpaka ha kufa. Nyowe nkagamba na Mukama, kandi naagambira n'omukyara wangye, ndyamwemera mpaka aha kugira ki? Mpaka aha kufa. Naanye ndenda kukuhamiza. Endagaano ei waakozire gigarukemu. Ebi oteemeire bikutaaniise n'omukazi waawe nibiiha? Ebyo byona biringana na rufu. Haza ebintu byona ebi oteemeire byona ni nka rufu. Gira oyemere, ahabw'okuba na Yesu akeemera omusharaba, na Yesu akeemera kufa, na Yesu akeemera obusaasi kugira ngu nye naiwe turaare twaba gye. Rukundo n'okugira ngu oyemere byona. Kandi rukundo ekyakataano n'okwikiriza byona. Kwikiriza byona. Hariho okwemera, that's accepting, but then hariho okwikiriza. Kwikiriza kumanya ngu ekyo ekyabaho kimanyiisa Mukama hariho eki ndenda ngu agire ki? Anyegyese. Kandi ndenda kukushaba ow'eishe-emwe iwe mpurikiize, oraare waikiriza byona kugira ngu Mukama muri ekyo eki waikiriza araare yaakwegyesa. Abantu abaingi turaza omu kanisa tugire ngu ee ngu kuri omukazi wangye yaarya aha akahurira egi ngiri, kuri omushaija wangye yaarya aha akahurira egi ngiri. Ngaaha, engiri n'eyaawe, okwikiriza n'okwawe, haza rukundo eriikiriza byona. Mukama omuntu yaakugambira kubi otakagarukiremu araare yaakwegyesa, oikirize ekyo kugira ngu Mukama arenda ngu otandike kugira ki? Kugumisiriza. So nyowe buri kintu kyona ekiratwijaho omu maka ndarondamu eky'okugira ki? Eki ndenda ngu Mukama araare yaanyikiririisa kumanya ngu eh nyine amaani, kumanya ngu haazaho eki nshemereire kushaba, kumanya ngu omwana yaarwara nshemereire kumutwara nkahi? Mu irwariro, na ntaine sente nshemereire kwikiririza muri Mukama ngu araza kuzituheereza aza muri rukundo. Ngu kuri kwikiriza byona, iwe ebi otariikiriza n'enki? Kwikiriza byona tikiramanyiise kibi. In fact waashoma aba aba Abaefeso eshuura ya kataano orunyiriri rwa 24 ruragira ngu Iwe mukazi we, oyorobere omushaija waawe muri byona. Okwo nikwo kwikiriza byona. Kusha byona tikiramanyiise kibi. Ekibi kiraguma kiri kibi. Tituriikirize kibi. Ingaaha. Omuntu yaashambana atakeeteisize, toshemereire kugira ki? Kumwikiriza. Kusha eki ntamanyiise hanu n'okugira ngu turiikiriza byona ebi Mukama agizire ki? Ataireho. Turiikiriza byona ebi Mukama arenda ngu omushaija waitu nainga omukazi waitu araare yaakora. Haza okwe kwikiriza n'okumanyisa ngu abantu baine weakness, haza weakness ezo n'ez'okugira ngu ziraare zaatutwara ki? Mu maisho na Mukama waitu, ngu rukundo eriikiriza byona. So hariho ebintu ebi oshemereire kwikiriza, hariho ebintu ebi oshemereire kugira ki? Kumanya ngu bikabaho kandi tokigira ki? Tokibihindura, oraare waabyikiriza kugira ngu rukundo ogyende nayo. Ekyamukaaga. That's second last. Rukundo egira amatsiko. Rukundo egira amatsiko. Haza nandikukishoma nasiima Mukama munonga munonga. Ahabw'okuba egi rukundo nayo ndaza kugira ki? Naraara nahendera nayo. Ahabw'okuba ndateekwa kuraara nagamba ekigambo rukundo kiramanyiisa ki? Yaagira ngu eikiriza byona, ngu egi rukundo egira amatsiko. Nareeba abaana bangye nk'oku baazairwe. Hati baine emyaka 23, bari aha yunivasite. Ndamanya ngu amatsiko agu naagizire bazairwe nigo matsiko g'eri izooba. Hariho ebintu ebi tushemereire kugira amatsiko. Rukundo ngu eragira amatsiko. Ngu ogu muntu n'obu yaashobya, ogu muntu n'obu aryaaba ari ati, ngu ogu muntu n'obu araabe arikutaburamu kakye, ngu amatsiko n'okugira ngu turyaraara twaba gye. Tukashwerana itwe tutaine bintu totally. Sente na za rent zikaba zirabura kusha twaguma twine amatsiko ngu Mukama aryaraara yatuha enju, Mukama aryaraara yakikora. N'okuza mu bwahuri inye n'omukyara wangye gakaba gari amatsiko ahabw'okuba hakabaho ebintu bigumire. Ku namugambiire 2002 ntaza nti nagambire na Mukama yaagira ngu nze kuba omwahure yandeeba yaagira ngu ngaaha ahabw'okuba tata n'omwahure. Tindaza kwikiriza ngu omushaija wangye abe omwahuri. 2004 yaagamba n'abaana, n'abaana baagira ngu Daddy otariba omwahure. Amatsiko gariho ago, kusha naaguma ndabakunda, naaguma ndakunda na Mukama wangye. Naamanya ngu eki yaatandikire araza kuraara yaakibugiiriza. Ka nkugambire ow'eishe-emwe, emyaka itaano naaguma nyine amatsiko. 2007 naaguma nyine amatsiko, 2008 naaguma nyine amatsiko. Eizooba rimwe omukyara wangye yambuuza ngu mushaija wangye we okyayenda kuba omwahure? Naamugira nti yeego. Yaagira ngu naagira ki? Naakurekura. Amatsiko manya gararekura. Amatsiko garakworeka eki Sitaane erenda kukutwaraho. Amatsiko garamanyiisa ngu oraare waikiriza ngu eki Mukama atandikire aryaraara yaakibugiiriza. Reero naaza kuba omwahuri. Ago matsiko twaguma nago nka family kandi twagamba na Mukama yatugambira ngu araza kutuha school fees, araza kutuha ekyokurya, araza kutuha ekyokunywa, araza kutuha fuel, araza kutuha n'amaju agu tutombekire turaza kutandika kutereera. Nkaza mu bwahure 2010 nagyenda n'omukazi wangye aha interview bamubuuza ekyatumire ataikiriza yakibagambira kusha yagira ngu aine amatsiko ngu eki Mukama atandikire araza kukibugiiriza. Kambagambire ab'eishe-emwe, kwiha ezo shaaha n'eri izooba, Mukama atuhaire amaju, Mukama atuhaire amamotoka, Mukama atuhaire fuel, abaana baitu arabashomeesa, arabaha fiizi ahabw'okugira ngu tukagira amatsiko. Haza amatsiko omuri rukundo. Orabaasa kuba ohweire amatsiko ngu omukazi waawe. Orabaasa kuba ohweire amatsiko ngu omushaija waawe ogu tashemereire kuba ari n'omushaija waawe. Orabaasa kuba ohweire amatsiko omu famire yaawe n'abaana ngu ebintu bishobire. Kusha kankugambire, Ruhanga arenda ngu ago matsiko gagaruke. Ruhanga arenda ngu akwijutsye ngu Yusufu akaza omu kihome kusha akazaho eshaaha z'okuruga mu kihome ensi yoona yaagira ki? Ensi yoona yaashemererwa. Raara waakikora. Raara waakigamba, omanye ngu Yusufu, Daudi, eshaaha ez'amatsiko gaabo zikahika. Nangwa n'omu kasheeshe nandikushoma ahari Daudi omuri Samwiri y'okubanza, omuri Samwiri ya kabiri, Daudi barikumweta ngu aije agire ki? Abe omukama. Reero eshuura ya mushanju yaabuuza ngu, Niinye oha? Amatsiko manya gariiha omuntu ahabi gamuta aharungi. Amatsiko manya n'ag'okukwijutsya ngu oku ori kubi hati orimu gye. Manya teera tooki ei waarugire, haza ekyo kikuhe amatsiko ngu Mukama owaakukozeesize ebyo byona, ngu Mukama owaakureetsire niwe Mukama buzima. Teera etooki enyima. Reeba, Mukama arikugira ngu oraare waagira ki? Oraare waagira amatsiko, eiziina rye rihimbisibwe. Ekintu eky'amatsiko ndaza kukigarukamu munonga ahabw'okuba abantu baingi tibaine amatsiko n'omu bushwere. Abantu baingi tibaine amatsiko ngu obushwere burabaasa kutereera. Abantu baingi ahabw'okureeba ebirikubaho ngu ogu ngugu ataanukaine n'ogu, tibarikureeba eki Mukama arikukora mu maka. Bamwe abaingi ndabeeta baine Eliya syndrome. Eliya syndrome ninga oburwaire bwa Eliya n'okugira ngu abantu boona bafiire niinye otsigaire wenka. Nkakugambire kandi eki nakigamba kugira ngu oraare wampurikiza. Orabaasa kuba orikureeba abantu bishobire, orabaasa kuba orikureeba abantu bari mu bushambani, orabaasa kuba orikureeba abantu barabehererana kusha kankugambire Ruhanga arikugira ngu nyine kashanju kangye. Ekibuuzo kiri ngu, ori muri ako kashanju? Yaagambira Eliya. Eliya arikugira ngu, Niinye omwe otsigaire, naanye barenda kuunyita. Ruhanga yaamugira ngu, Gira amatsiko, nyine kashanju katakagizire ki? Katakafukamiire Baalo. Haza ekibuuzo kiri ngu, ori muri ako kashanju ak'amatsiko? Ndasiima Mukama ngu ndi muri kashanju. Akaakozire endagaano ngu tindishambana, ndi muri kashanju. Akaakozire endagaano ngu ndyaguma n'omukazi omwe mpaka nfiire, ndi muri kashanju. K'okugira ngu ndaza kushabira omukazi wangye n'abaana bangye mpaka nfiire. Raara waagira amatsiko. Norabaasa kuba otabukire ngu ebintu bishobire, kusha gira amatsiko. Ahabw'okuba waagira amatsiko, Ruhanga aragikora nk'embibo, it is a seed. Haza eshaaha z'okugira ngu egyo mbibo erugemu ziryarara zaahikiirira. Oine amatsiko? Amatsiko gaawe ogaine muri ki? Amatsiko gaawe ogaine mu bintu ki? Ekigambo n'amatsiko. Gira amatsiko. Naareeba ahu Mukama yaanyihire, naareeba ahu ndi hati, ndagira amatsiko gatari g'ensi egi kusha, kwihaho n'amatsiko g'okuza omu iguru, nkagamba nti, Mukama, eki wampeereize nkakikwata gye n'omukazi wangye. Reka kugira amatsiko muri za cultures, eby'obuhangwa. Reka kugira amatsiko omu bantu. Reka kugira amatsiko omu bazaire. Ogire amatsiko muri Yesu Kristo owatukunzire munonga, haza niiwe ago matsiko. Gakukundiise omukazi waawe, gakukundiise omushaija waawe. Ngu okukunda kugira amatsiko. Eky'aha muheru, okukunda kugumisiririza byona. Twatandika na okukunda kugumisiriza. Hati okukunda kugumisiririza byona. Kugumisiriza kuri ni patience. Hati okukugumisiriza byona ni loving kindness, suffering. Kugira ngu okukukunda ni mukurwara oragumisiririza byona. Haza ndaza kuraara nakigambaho. It endures everything. It endures mu rujungu ni endurance. Ey'aharuguru ni patience, kutabakira. Kusha egi yo ni kugira ngu ndagumisiriza byona. Nandwaire ndagumisiriza. Haatariho esente ngumisirize. Haagira ebizibu byija ngumisirize kugira ngu ngume mu maka gangye. Kandi eki kyo n'ekintu kikuru munonga mu Bukristaayo, ahabw'okuba Obukristaayo n'okugumisiriza. Manya abataragumisiriza bariiba. Manya abataragumisiriza barashambana. Manya abataragumisiriza barabehererana. Manya ekiitsire ensi n'okubura kugira ki? Kugumisiriza muri byona. Kumanya ngu Mukama yaatakwera eki, kimanyiise ogumisirize aryarara yaagira ki? Aryarara yaakikuha mu bwire bwakyo. Haza Covid-19 etuteire. Covid-19 etworekire ngu kugumisiriza bumwe kugumire. Ka nkugambire, ndenda kukweta ngu otandike oteere tooki. Itwe mpaho Covid-19 ku yaateire, kuba ndi muka ndeeba abaishiki bashatu baija barikuruga Kitara, St Stephen's Kitara ei nandashomeesa, baija ngu daddy twija aha ahabw'okuba titwine ah'okuza. Abaishiki bashatu. Nyenkyakare ku naaba ndikugyenda, bamazire kutaho lockdown ndikutambura n'omukyara, tubugana akandi kaishiki ngu daddy na mummy nanta otambura kuza Kabale tihariho entambura so naija kugira ngu ngire ki ntaahe naimwe. Twine n'aboojo bashatu, abo abantu baaba mushanju batushanga turi abantu 6, famire yaaba y'abantu 13. Haza ndenda kugamba aha kigambo kugumisiriza. Oine famire y'abantu 13, omushaara okwakataano baagwihaho, mbwenu oraza kurya ki? Kugumisiriza kiramanyiisa ngu itwe tukatandika kushaba. Kugumisiriza kyamanyiisa ngu Mukama yaatandika kutugaburira. Mukama yaatandika kutuha nanka eky'okunywa n'eky'okurya. Mukama yaatandika kutureeberera mpaka obu Covid yaahweireho. Manya nikwo kugumisiriza kiramanyiisa. Orabaasa kuba waatungire omu buzibu mu maka gaawe. Orabaasa kuba waatungire mu buzibu n'omu kushwerwa kwawe n'omu kushwera kwawe. Nangwa abamwe bakashambana. Reka nkugambire, gumisiriza. Kugumisiriza tikiramanyiisa ngu oraikirizana n'okushambana. Ingaaha. Kugumisiriza kiramanyiisa ngu orashaba Mukama amaani g'okugira ngu akuraare yaakworeka eki aragira ki, eki arenda ngu oraare waakora esyo shaaha. Haza Mukama araza kukikworeka. Twagumisarizana n'abaishiki abo, bamwe baine emize mibi, kusha Mukama asiimwe. Emize mibi tituragireebire, tukareeba oburungi bwabo. Covid ku yaamara kuhwa, kugumisiriza kwamanyiisa ngu na school fees Mukama araza kuzishashura. Nk'oku naabagambira bakatusharaho omushaara, then abaana baagira ki? Tukaba twine omwana wa siniya ya 6 na siniya ya 4 bari ab'okugaruka aha ishomero. Twagumisiriza Mukama yaasindika school fees, haza yaazisindika zoona. Ndasiima Mukama ngu ku twagumisiriize yaaguma aratworeka, yaaguma aratworeka kandi ka mbagambire tihariho ou naashabire fiizi. Kugumisiriza kiramanyiisa ngu toragyenda nk'omwahuri orashabuuza, ingaaha, oraikiriza ngu Mukama araare yaagira ki? Yaakora ebyetengo by'omutima gwawe. Ndagumisiriza omukyara wangye kandi ndamanya ngu n'omukyara wangye arangumisiririza. Haza rukundo enungi nikwo erikugamba ngu egyo rukundo eragumisiriza byona mpaka ha kufa. Hariho abantu baijire baragamba ngu omushaija wangye atankozire eki ndakora eki, omukazi wangye yaatazaire ndakora eki, ka nkugambire okwo tikugumisiriza. Kashoma manya omugurusi ou bareeta Kitoomomo naasiima Yesu, naasiima Yesu. Omugurusi ogwe tarabwaine abaana abu bareeta b'okuraba munda ya Esiteeri, omukazi we bakaba baramweta Esiteeri. Omugurusi ogwo hati ari mu iguru. Akagumisiririza byona. Abantu baagamba yaagumisiriza mpaka aha nki? Ha muheru. Haza ndamanya ngu ari mu iguru, na hati ampurikiize, na hati ni nk'enyonyoozi arikugira ngu waagumisiriza, Mukama aragira ki? Arakuha omugisha. Ndamanya ngu Yesu akagira ngu, "Well done, my faithful servant." Nikyo ndenda ngu oraare naakutsigira ndamariiriza. Oraare waagumisiriza. Orabaasa kuba otaine abaana, orabaasa kuba ebintu bishobire, orabaasa kuba otaine sente, kusha gumisiririza byona. Haza oraza kureeba oburungi bwa Mukama mu nsi y'abahuriire. Ma nkagumisiriza, hati waaza mu nju ei ndataahamu, bamwe barebuuza, "Reverand, esente oziibire nkahe?" Ai bambe, kugumisiriza kurareeta ebirungi. Ai bambe, kugumisiriza kuratuma abantu ababi baahinduka barungi. Kugumisiriza kuratuma ekibi kyahinduka kiki? Ekirungi. Manya a caterpillar can turn into a butterfly, it is through endurance. Oreebe butterfly erikuguruka, reason n'okugira ngu nanka caterpillar ekagira ki? Ekagumisiriza yaarinda ki? Eshaaha za Mukama. Mbwenu ndenda kukushabira, ebintu birabaasa kuba bishobire, kusha ngu Mukama araare yaakukwataho, Mukama araare yaakujuna, Mukama araare yaakukora omuntu oragumisiriza. Mbwenu rukundo n'enki? Rukundo n'okugumisiriza, rukundo n'okugira embabazi, rukundo n'okushemerererwa amazima, rukundo n'okwemera byona, rukundo n'okwikiriza byona, rukundo n'okugira amatsiko, rukundo n'okugumisiriza byona. Kamare n'eky'okugamba kushemerererwa amazima, kushemerererwa amazima. Ekyo kiri mu runyiriri rwa 6. Kushemerererwa amazima, ngu rukundo erashemerererwa amazima, erashemerererwa amazima. Kimanyiisa eby'ebishuba, kimanyiisa kubeehererana. Ndamanya abashaija n'abakazi barabeehererana, agwisa akagwe. Rukundo enungi erashemerererwa amazima. Waashobize ogire ngu nshobize, waahikire ogire ngu ngizire ki? Mpikire. Mureke kugira ki? Kuguma muragira ki? Muragamba ebishuba habw'akarikya, muragamba ebishuba habw'okugira ki? Habw'okutashemererwa mu mazima. Rukundo enungi erashemererwa mu mazima. It rejoices in the truth. Kugira ngu amazima omukazi wangye arakora eki, mazima omukazi wangye ari ati, mazima omukazi wangye ari ati. Oreke kugira ki? Kwongyeraho. Shemerererwa mu mazima. Kimanyiise ebishuba toragira ki? Torabihurikiza. Hariho omukazi ou naagambiire arenda kungambira aha mukazi wangye, nti ku oraabe orikungambira ebibi hariwe, bireke, ahabw'okuba ebyo n'eby'okutuma naaraara ntabyamire. Ngambire ekirungi aha mukazi wangye. Ebibi ahabw'enki aribyo murata mu maisho? Toijuka akarungi koona. Omuntu otuure nawe emyaka 20 aije ngu ye nkataasya omukazi mubi, ari ati n'ati. Shemerererwa mu mazima. Ijuka ebirungi ahari ogwe mukazi. Ebirungi kirabaasa kuba kiri eky'okugira ngu ogwe mukazi aratareeza eka ye. Ekirungi kirabaasa kugira ngu yaasmayiringa, ka smile ni karungi. Ekirungi kirabaasa kugira ngu by the way, ogu mukazi akandeeberera nainga akanyikiriza obwo abandi banyangire. N'ekyo kiramara. Shemerererwa muri ebyo. Ruhanga araza kukuha omugisha. Twaza kushaba, haza kushaba kwaitu n'okugira ngu turaare twashoma ebi bintu 7 byona, tugume turabirabamu, Mukama arare yatuha omugisha. Ka tushabe. Ruhanga Tateetwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, twayega ahari rukundo n'enki, haza ndashaba ngu egyo rukundo egumeho. Abashaija abaremirwe muri egi rukundo bagaruke mu maka gaabo. Abakazi baremirwe muri egi rukundo bagarukire abashaija baabo kandi bagaruke mu maka gaabo. Baikirize ngu hariho rukundo, nangwa n'ebibi byona byona birarara byarugaho, eiziina ryawe rihimbisibwe. Mbwenu okubaho kwawe, rukundo yaawe eze muri bantu boona bampurikiize, eiziina ryawe rihimbisibwe, Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.